ART News Channel ottí añí Ansari tuáñra bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar murubbi ókkol, ar dustó ókkol, duniyait soledde Rohingyar babote, siyasi halotor babote zeddúr torki ói aiccé ar ainda ónor asé, ínor juab dibálla añárar fúañti online or mazé házir asé Arakan Rohingya Union or Director General Professor Doctor Wakaruddin, zibáye yar bútore OIC re Rohingyar halotor babote boyan ókkol zanai diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Doctor sáb. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gom asó Allah dile? Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. ART News Channel or mazé tuáñre istikbal gorá zar kúcir sáte. Amin, amin. Congratulations. Amin. Tuáñrar news channel ibá cúru goijjé, tar uore beci mubarakbad. Ji, cúkuriya. Toi ART News Channel or torfótti foilla Doctor sábolla sual óiye de ki, OIC edde European Union e mili yar bútore ziyán UN General Assembly Third Committee r mazé resolution ekkán pass goijjé, yián zehón UN Security Council or torfótti faisala goijjé de no, étalla Bormar uore hoddúr asór óit fare ar faisala yián eddúrot tákibo de né náki karwai kessú óibo? Zedún faisala ókkol yar age yó gorí aiccé, iín eddúr mazé táki giyé goi, Bormar uore honó asór no ó de dahá zar. Toi resolution or mazé ziyán niki pass goijjé, yián or mazé ar ki ki lekké de yián tuáñr torfótti zanai dón sai. Accá, ziyán General Assembly me resolution pass goijjé, híyan naijja noiya jinis no. Híyan dase aijja fottí bosór bosór, aijja 7 8 10 bosór óiye resolution pass gorá zadde. Híba dase resolution hín dase OIC ar de EU, European Union or jointly dase proposal diye de, híballa buli resolution pass gorá giyé de. Toi in dase giya no, noiya jinis no. Ehón Borma, ibá Security Council ibá bec kom to. Security Council or maze veto tuto mare. Toi ibár maze esob jinisor maze vote against dileyo ibá dase ehón yián onora tuáñra deikkó, ibár maze beca beci dase dec ókkole support goijjé, bana háttán, no, nouwan dec dase oppose goijjé de, 140an dece support goijjé, nouwan dece mukhaleki, tar bade ar 32an dece neutral táikke. Toi 140an dec mani 140an yaki nouwan or maze bec kom so. Toi duniya support gore. Esob jinis General Assembly r maze age óiye, yai óiye, in saf fore, Bormare saf dahá no zar. Bormaye odode dase, Borma gar maze lage, hin Bormaye losor gore dun ekna dun, in ta foribo ham maze. Security Council or in ta foribo, in ta foribo, China veto marile ta foribo. Te ete lekí motamuti age lekí den le diya. Dase ei zulum no goriballa Rohingyare, dase human right violation, security, longsi óiye hindine diya. Toi ibá main architect óiye de ibá OIC ar de EU héde, OIC torfóttu New York ot OIC, tun dase Saudi ambassador mission, tar bade giya Germany, itara bu songori goijjé diri. Te hin, ehón resolution in fottí bosór General Assembly aile dase tara loi hotá sole, OIC loiyare, Saudi ambassador, embassy loiyare hotá sole, in report ókkol di diya, hin tin tara al discuss ó, dase discuss bade, eri to Saudi embassy zin hoiye to dekkó, Saudi embassy zin hoiye, tar ar di report to motamuti nam no dore, zin lekí tara hoiye, tara hin estemal gore. Ji, ar ekkán sual óiye de, ar zedún tui asór óibo, asór óibo, asór óibo, nuan ono to asór óibo, asór or, Bormattun, Bormar noiya hukumot aiccé, toi in bekar no zaibo. In zai raká foribo, fottí bosór zai raká foribo. Ji, cúkuriya. Ar zedún report ókkol mani ARU torfótti, tuáñr torfótti OIC mazé foóñser, in Gambiyar duara ICJ mazé foóñser ne no foóñser, elakalla buli hoile, ziyán niki provisional measures kán nelai diye, yián baade ore zulum ókkol soler de, yián hámaha ICJ mazé foóñson sa. Yián olla buli añárar zin niki añárar Rohingya awam ókkol asé, tara yó asé, yián ore beci diyan diye ne sath de dahá giye. Report in OIC mazé zade dui nolla. Iya Gambia loiyare añára dase OIC loiyaré ita case goijjé de yar, ya, hín, yar agottú de hín report zadde de, aijja 4-5 bosór, 6 bosór no óile ne, abba yar banai baade, 2-4 bosór baade report, monthly report zadde eri. To report hín ya zadde hín beggún beci sada asé, ground situation uore to, to hín beggún za, to ehón OIC mai report za. OIC mai, OIC e 50-60 dec, deccanore di. To ei member state, añár torfottú yó tarár contact asé to tará de za. To ei añárar lawyer group ókkol beggúne fa. To ei Gambiyar minister, noiya minister, Jallow, ítara fa beggúne report in fai. Report in fai baade yíanolla discussion ó. Report hoóde yían lamba lekí no fare. Dase 50ta ba 40ta ba 10ta ba lekí no, 22ta muktasor lega fore. To tará foribálla time táke, foitte interest táke, lamba ói gele ki no fore. To híinor tará fori baade añárar discussion sole. Discussion ode tará explain gora fore de area. Explain de tará hoi. Giya maze ICJ maze ehón añár loi contact nai. ICJ lawyer ókkol loi contact asé de. ICJ procedure loi ICJ sole. To lawyer ókkole zein fa, OIC zein fa, Gambiyar minister zein fa hín 100% tará submit gore de report or maze, tará hono ARU report ore ICJ di fela don. ICJ no don, ICJ loi taalluk nai. Tará report submit gore de héçe memorial ziba submit goijje October or maze, híbar maze añár report ze duggún di hín beggún jinis golai, golai baade añár muke hoi de asé, kissú confidential report o asé, hín tin udda golai ore de de. Ta añára oi de tará resource, añára tará fisottu así de. Buzón né? To híyan de asé, híyan loiyaré, hín beggún foóñse. Etolla Borma hókumotottú comply gora fore, comply gore né hín de, dusra hotá, Borma hókumote misá hotá hoile dóra fore, añára cefa gori, añá hoi Borma hókumote de asé, ki gore no gore hín beggún, ítarattú beggún malumot asé. Tará ground ot gela report detail faddo. Etolla. Ji, cúkuriya. Detail buzai diye de Allah. Te arekkán óiye de, zin niki añárar Rohingyar uore soli aiccé, ki buli hoile 1990 maze Rohingya beggúnore 1982 decóttiya niyom mozin, mani pink card olla dorhas diya baiye. Te hókumote pink card in no diye na, añárare white card hode ekkán yayi tate kenkapiya ekkán diye, yián kella hókumote white card yián añárar Rohingya ókkolore diye de. Ar 1994ttú cúru gorí white card nelai diye, yián dase zanai, mani, malumat asé yiánor. Toi card yiánor komzuri ki, yiánor mani átaiccá ziyán niki añáralla faida óibo de yián, yián ekka buzai de. Ar white card yián dase kanun mozin borabor óne no. White card diye de híyan, white card diye de híyan, añárar híyan ekkán step. Añárare NRC accíl de, hár komota accíl de, lofélai baade, añárattu beggún kengori lofélaibo, hengori step by step de. Ya white card loi baade, di baade white card do lofélai de, loi baade slip diye de ekkán ekkán. Ya slip udde nai. Te bout maincóttun. Te hín step by step gore de. Ei hóraf jinis, beggún hóraf jinis. NRC baade, NRC udda tara void gori diye no, ya red card, ted card banaibálla buli diye. Te añárare red card dibo hoi are no, dedin tara plan goijje tara. White card diye de, ya, tate kin kapiya diye de. To tuáñra to white card or hotá hoór, añí tuáñra ekkán hoi, giya gori hoi. To ere, dase, hín white card hín, hóraf jinis, hín loi hono añárar koumore, tara baca baca rakí to, hín lofélai yo, hen ten gori rakíl de. Te hín loi hono añárar problem solve no óibo. Hín hodún dase, white card loi vote dil de hín tin eri. Añárar main jinis óiye de, NRC udda no, NRC udda lofélaiye, añárar main jinis óiye de, dase, national scrutiny card, pink card hode iba. Ji. Iye kapiya hode iba. Iba añára fa furi. Iba óiye de permanent jinis. Híballa fight gori de, ere OIC óite, UN óite, State Department óite, beggún ki CJA kapiya. CJA kapiya hontú aiye, hín de tuáñra procedure zano. Hín Rohingya ethnicity te are, ethnicity loi are dase hín gori diri. To etolla iba dase, in permanent solution no. Hono card permanent solution no. Permanent solution óiye de scrutiny card, pink card, híballa fight gora foribo, híba hono jot foribo de jinis no. Híba dase time lagibo de jinis. Arkan Army ye mazottú uggwá, ziba vote goitté hoiye, ze Arkanor maze hodún zagar maze vote no ói, beci maincé vote di no fare, ere Mog asé, ar añárar Rohingya ókkol asé, koum bekkún asé, beci maincé vote di no fare, vote iba matta, maze maze vote uggwá gori, December or 31 or age dase, iba vote goribálla hoiye zibare, military type diye ibar maze itara iyot asé, yíanor mazé há milai de dahá giyé. Vote goittó no dedde ere Rohingya ókkolor beci icca zaga inor mazé Rohingya ókkol camil asé, ítararé zodi vote dibálla UEC ye zodi ijazot dile, ítarattí hon surotor mazé ítara vote di faribó de, ar ítarattí demand ki gorá foribó de? Ehón Arakan Army ye to hoiyós fán, Arakan Army zibá demand diyé, tará hoódde ki 31 tarikor bútore, December 31 tarik bútore, tar mani mac kanik asé deri. Te ela mac kanik táile Rohingya ye demand diyé, tará demand de diyat así. Rohingyar kuzele long ókkolor de asé, vote tiyaito do, Rohingyare vote do. Te ehón main gori de vote kengori Arkanor mazé zin manúc baki asé, hín Rohingya ókkol zedún asé, híne zodi vote de ehón, hínor atta awatta ki laibo? Hínor hon system loi vote diya zaibo de? Añí yián hotá hobar hoó giyé, maincé fusár lor, giya interview me hobar fusár giyé, fusár loiyé, ami to buzai di. To ere Arakan Army ye hotá, ido hotá moto zodi Election Commission zodi Rohingyare zodi vote de, tarare, tara atta awatta loiyare diya foribo ni, atta awatta maze percentage ókkol asé, NRC asé, white card asé, white card loi, lokolai bade slip ókkol asé, intin main motamuti óiye de, añí Ingrazi maze, ei report maze lekí óiyan. Reinstate. E hagos ókkole reinstate goró. Ar carefully no, Ingrazi lofzor fúna foribo de. Reinstate mani ki ba? Reinstate mani reissue no. Reinstate mani restore no. Reinstate mani ibare use goron. Ibare hamot anon. Toi Rohingya hátor mazé sabut ókkol asé inore. Hé, hín sabut ókkol, hín ham, sabut ókkol anibo de, age tara kengori vote diye. Ji. Age tara kengori vote diye. Voter list no banaibo ne? Voter list banaite ki, atta awatta ki saibo? Ende manúc uggwar chair asé re, o tui Rohingya, tui vote dibi, en hoibo ne, tara atta awatta. Atta awatta hín zedukkun asé, ekkán no, hokkán atta awatta. Hín use goríballa, hín use goríballa, reinstate gorí, reuse goríballa, reinstate gora foribo. Estemalot ana foribo. Tar mani no de card ókkol Rohingyare bari di felo, white card di felo, hé no. Inor mani uddá nai héçe. Tuáñra abbar bair hoi, bair hoi. Buzi farer de tara buzi felaiye, buzi no farer de tara buzi no farer de. Ji. Ere in beggún to hotá in honto idde hoibe re ai tui oto report file dibo, report or maze ei recommendation or muktosor leha fore. Short or maze. Te OIC me report diya táki de oni, ar report ede mace ma ekka ekka niyol na, aijja 4-5 bosór, 10 bosór report diya táki de oni, here red card, pink card or hotá hamica leha za. Fottí report or maze fottí hotá leha no za. Te report iyanor maze leha giyé de, e Arakan Army ye de asé demand goijje de iyar babote hoó giyé. Iyanor mani scrutiny card, pink card, lal card hoó de hínor hotá de asé hom hoó giyé de no. Ehón tui sinta gorí sa, zodi añára lal card tán loiyare, añára vote di zodi hoile, ek mac kanik time asé. Ar totta hín lal card diyore hín faribo ne? Tui hoó sai? Iba to process lamba óibo. Process lamba. Iba ziba scrutiny card asé, red card asé, iba process lamba. Añára Bangali dakar, ikka dakar, ikka dakar. Ar to, ar hoi, red card iba kiyor uore? Ethnic identity uore, ói na? Iba ethnicity uore, 135 ziba asé, iba maze Rohingya dile 136 óibo diri. Te iya red card dile añárattu kengori luwa foribo, Rohingya hoi nam táka foribo re, Bangali no. Ji. Te hín loiyare Arakan Army hoó de election iba mac bode hono rasta nai. Te ki gora foribo de, bair hoi, zedukkun atta awatta ókkol asé, percentage ttu óite, NRC, Tonka Ucottu óite, white card ottu óite, white card or slip ottu óite, hín zeggulun, zedukkun atta awatta asé, hín estemal gorí Rohingyar voter list banaibo. Ji. Ze tolak asé, tolak list banaile tara te iye ui vote di fare fán, ei hotá añára buzai diya foribó de. Híyanor mani no de ki Rohingyare NRC di felo, white card di felo, tara hín loi zindigi tai zok goi. Hín loi honodin tai no faribo. Odo odo zulum goribo. Hín añára essa buddo gori no faijjum. Hín banai, voter list banai bella buli ei jinis nottun information luwa fore de. That means reinstate. Red card or hín de zindigi bor hotá asé, hín de asé fottí report táke, most report or maze táke. Toi tuáñra to report ekkán dehó de, tuáñra to salisan report no dehó ni, salisan baki no me recommendation di accíl. Ar recommendation lekíle, hínore muktosor leha fore. tar bade discussion ó. Indi internal report ókkol release goijjé deri. Toi ehón Rohingyalla ultimately ki añí toré hoi, Rohingya ultimately ki añáttu demand gora foredde, añára citizenship or babote red card with Rohingya identity, ethnicity. Mane, kintu kagos potro hoddé inde bana ei ek macor bútore vote zodi dito de, hín ókkol estemal goríbolla. Toi diyan jinis bec kom to. Toi ehón propaganda gorédde ítara gorók. Añí de asé iya, noiya statement abar revise gorí ekka statement niyalai de, iyan añí ekkán buzai di, zitara buzí no fare, number 3 point ziyan asé, 3 nombor ziyan leká accíl, iyan zitara buzí no fare, ar buzí to no fare, iyan dare ab detail lekí di. Ekkán bahara barai yore. Hín hí dur lamba gorí lekí no fare. Recommendation or maze. Toi iya, to clear ói fella no? Toi iya, edi iya bodoli félaiye de iyan olla buli, iya, maincé amatta ki hoór buli hoile, foilla asé iba, daktor sábe iyan asé, i gorí lekí di din lakan sual gorer. Golot, ei hoiye, hoi de bugoi, kintu tuáñra hana no laibo. ICJ r hotá to hoi de bela. ICJ maze giyé de iyan maze to attack goijjé de maincé. ICJ kella giyé, ICC kella no za, ukiya, ukiya. Tambadu ni, ita resign diyar dusra za, ibar position change gorí diye na, iyan Tambadu attack gora cúru goijjé. Añí no dekí ni, tar hosé hode, Rohingyar hode, sari di giyé go hode, ada adim ma ukiya, ukiya. In buijjón ne, in no zaibo goi ni, añára hín loiyaré, añára hín loiyaré bái bái boite no faijjum, añára hín ore hana uddá di no faijjum. Inte ham goittó no dibo manúic ine. Zitara mut manúic asé, pura dui sair zon, fañs zon. Toi ehón, Muktasor maze dilam, Muktasor maze dilam, toi híyanor maze Arakan Army babote hoiyé de híyan recommendation maze dun lekí no fare. Híyan uttú leká asé beggún. Arakan Army ki hoiyé no, híyan number 2 page or maze leká asé, number 1 page or leká asé, number 3, number 4 page or maze conclusion or maze diya giyé de. Toi hín de asé, ziba Muktasor maze maincé buzí no fare, maincé buzí fare fán, ekkán barai ore lekí di de, ódode jinis uggwá. Ekka explain goijjé de, ekkán uri saun gorí di de. Toi buzí fare fán, tarare modot gora no forer ne. Añí uggwá leader de asé Rohingya torfottún, duniyai mani loiye, OIC mani loiye, añí tarare report ókkol di, añáttu uggwá zimma nai ne. Maincé añárar koume buzí no faille, añár zimma asé de ki, taun asé de ki, añáre to buzai don. Buzí no fare de ítara. Buzí de no sar de ítara, ehón buzaibar nai. Ítara tui ni bai fiddo no faribi, hín de asé ítara kismot loi ítara. Ítara buzí di baade, buzai clear gorí di baade, buzí faijjé de manúic lak lak asé, beca beci asé. Toi ítara iyan ekka modot no óilo ne? Hín ar das responsibility. Maincóre buzí no faille buzai don. Hín ar taun no ni. Accá, Arkan zodi vote di faille, Rohingya ókkol vote di faribo hoile hámaha to ítarattú sabut dahá foribo. Toi yar agottí dolakat ziyán accíl loi félaiye. Sabut dahá boille ki ki sabut asé? Ji, ji. Toi dolakat to loi félaiye, ítarare ekkán slip diye. Toi slip yían loi zodi vote di no faille, zodi, dolakat to bon gorí félaiye, ibá asé giya, tomar U Thein Sein asé 1950 3, 13 Pomakui 3 Mozin. Kath ibá asé, 2015 mazé bon gorí félaiye, ibá hon ar nelai no dibo. Zodi inle by chance nelai dileyó Rohingya lla hono faida óibo né naki no óibo? No, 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 niyalai kiyólla diya foitto? Rohingya niyalai dile ki goribo? Hínore estemal gora foredde, hínottú nam loi release bana foredde. Bormaye hono, añí hoidde hono, Bormaye ítarare print gorí noiya, sábaiyar bari dokke hoidde no. Ítara hínore estemal goitte hoidde estemal. Bormattú meitu ókkol bekkún asé. Bormattú añára NRC yó bekkún asé. Ministry maze añárar de asé, white card óite, añárar Min Thaung Thu Saiye óite, de asé slip, in beggún zedukkún document beggún Bormattú copy ókkol asé. Hínore estemal goitte hoidde. Aijja noiya sábaiyare koumore bari dibe to hoidde no. Hín bari dile hamottú no aibo hín. Ó vote di fare fán, vote list gore fán, uinore reinstate gorí. Hínore abbar ziyata gorí. Ziyata gorí, hín loiyare voter list banai fela, hono fara fara zaiyare bari dibe no, tuáñra decot tái fariba, tuáñra hín loiyare mur tágo, ya i tágo, híba no, hotá híba no. E decor maze tá fuille, añárar decor maze añára táikkun de ki loi, lal card loi. To uba de asé bana, e samne ek macor bútore election óile, bortomane voter list banaibálla buli document ókkolore ziyata gora foredde. To ita estemal gorí fare fán, hono boitta. Estemal gorí fare fán, information. Ji. Tui zodi vote tor dahá no foribo. Tor NRC dahá. To hei ziyata goron. Maincé zai to dahá foribo, hukumot to beggún asé, hínore reinstate goro. Tara ta to tara asé, tara reinstate goro, tara hínore estemal goro, information hínore. To maincór list, voter list bano, tarfore maincóre do. Ji. Halas, in eto complicated no. In mane cúro jinis, in buzí no asé de manúic ókkole, añí hoi fari ki na, añí no dekí na. Mane buzí faijjé de tará, ó maincóre confuse goittó sar de. ICJ r babote yó, ICJ maze kiyólla ARU muntu edún gorí faillo, ARU kiyólla OIC ttu award failo, ICJ maze. Daktor sáb, hodún manúic yíanor maze confuse dehón óiye, toi yíanor maze asé buzái don tuñí leader ekzon hísabe, leader or hásiyot tuáñr ekkán foroz bone. Yían endilla de, yían endilla no, endilla de yían. Itarare criticize no goijjum ni, in añár ham no criticize gora, añára koumor bútore añáttu uggwá zimma loiye, zimma así, ei tarar bútore zodi buzí no fare, buzí no fare de manúic táile tarare buzái dilam, tara incállah buzí zaibo goi. Ehón maincóttu báfa foribo de, en ARU ye hoddúr ham goijje. ICJ maze keéngori ARU re kiyólla tara award der, OIC, UN or maze kiyólla ARU ye report de, inore estemal gori, fottí bosór estemal gore, General Assembly r maze, Human Rights Council r maze. State Department e hagos niyole de kiyólla in ARU ye ham gore de hín, ADG háli keno, ARU maze manúic, beca beci manúic ham gore. Dehá no za de. Toi hín báfa foribo ni, ere zitara to bordac no, itara ehón kiccu gori no fare. Itara kismot itara asé, itara ehón ARU kiccu gori no fare. Oi zonno ARU damage gori no fare, kiccu gori no fare, saiye de no fare de ni. Te tarar muhalek no añí, tarar kismot loi tara asé, tara zodi koumolla bála sá dói táile, hé ham no goribo, e koum yián buzí fare. Añára ICJ loi así, United Nation loi así, ya dehó, result ókkol dehó, ARU r result ókkol dehó, State Department loi así, noiya hukumot aiyér, kiba loi ham solibo. To incállah, añára ham mumikká zaibo, eri cúñço cañço hotá maincé hó, hó, ikká, ikká hoile tuáñra in ham no diyo meherbani gori. Ene ham dile, zase, hona thaim de goi di, behar de goi di. Tara kismot loi tara asé. Tara kismot loi tara buzí no faile no faruk, buzí faijje táile yó no, no sá de táile no sá, no houk. Hín añárattú care goribar time no ehón. Añárattú dusarar important zaga ókkol, important jinis ókkol añárattú attention diya forte, añárattú ikká diyan diya forte. Ji, ji, beci beci cukriya. Daktor sáb, ar uá, yá ekkán sual ekkán, ahéri sual yián gori faijjum né. Añárare card loiyéne eto bazi ókkol gorér kene, der kene, lofélar. NRC card ottú añárare pink card no diyéne añárare white card de félaiya, ficcá giyé goi. Endilla jinis ókkol gorér de in, in bekkún tará no dekér né, OIC yó dekér, European Union yó dekér, UN yó dekér, USA yó dekér. Toi ítara inor babote kissú toskara no gorér, honó ekkán mocuwara no gorér tará. Ítarar nozoriya loiri. Tarar medium maze hín aijja video ókkol maze, photo ókkol dekí de UN maze keitto zai de, Security Council keitto gilam de. Giya maze General Assembly maze keitto ya, COVID óiye de zai no zai de, zai de zan dile bála óibo na, ere zai ore, COVID óiye de. Ji, ji. Toi online gori de ni. Toi hín buzai dite. Ehón tattú hoiyódde hotá yián, tara, añára to asé NRC lofélai, etún kocó lofélai, añára to asé lal card dibo hoi, white card dibo. Ji. Hín plan gorí diyé de tara, tara hono, tara to hín age baijje plan goijjé asé. Tara hín plan gorí ore, tarare white, red card diyum hoi, no diyum. White di felaiyum hín tin. Hín tarare hín buza foré de. Hín duri de kiyólla. Meeting ot zai de kiyólla hín buzai de. Tarattú 100% malumat asé. Tara, ji, UN ottu malumat asé, State Department ottu malumat asé, OIC ttu malumat asé. Tara beggún hoi fare de ki Bormaye in añárare fokrai gorí ore, in banauti gorí ore goijjé de. Tuáñra red card diyum hoi de, híya udda tara dilor bútore híba no, tara plan gorí felai, itarare en gorí ore, in dasa so lofélai. Eke slip udda lofélai boiya, slip diyé de, white card diyé de slip, receipt ekkán híyan udda lofélai. Añárare totally documentless. Hono ekkán hagos potro onda ta fán rat. Héen gorí ore zodi generation uggwá duwá gile goi, ya bout manúic ókkol, NRC ola ókkol, Tunggoca ókkol fúrai giyói duniyattún, ya white card ola ókkol fúrai zaiboi, tar baade ei dusra slip diyé de slip ola ókkol fúrai zaiboi, noiya fuain ókkol uçér, uggwá generation, duwá generation gile goi, ar to kessú no táibo. Tara plan óiba, long term strategy, genocide or problem óiba. Step by step zon. To ei duniyai Security Council e hoi fare, General Assembly e hoi fare, beggúne hoi fare hín, in detail. Hítara, ar tuáñra zeddur buzor, hítara eddur buzor, heddur uore tara knowledge diya asé. Ar ham óiye de hín, tara buzai don. Ji, arekkán ahéri sual, ziyán niki ya resolution ekkán pass goijjé, yián Security Council or modde foóñsibar asé né nai? Security Council or ibá loi hono taalluk nai, Security Council or modde noiya jinis gora foribo de, ibá hono General Assembly ibá pass gorí félaiye, Ibáttu derive gorí niyalai ere Security Council maze dibo de eri. Ódde jinis dibo de eri, Bharat Security Council di de hín no, uggwá no, ódde zulum no goitto hoó de. Ei zedún lekí tuáñra dekkó, dase human right violation, Rohingya ókkolore zeddún gorer, hín tin. Ódde hín Security Council maze noiya resolution pass gora óibo, Security Council maze resolution pass goitte, dase ekka muckil deki, ó Cine veto mari faribo. Toi yíanolla buli Cine Russia eri. Toi Security Council maze ódin zaibo de eri, ódde samne hono ekkan resolution aileyó, intu General Assembly ttu, zin niyolin ttu zaibo de eri. Ji, beci cúkuriya Doctor sáb, ART News Channel or maze wokto diyene, sualor juwab ókkol elminor sáte diyo de yíanolla. Eddúr óile Doctor sábe ziín niki juwab diye, sualor juwab diye, elminor sáte juwab diye, iín dase tuáñra bekkúne buzí fariba buli acá gorir. Añárar zibá niki interview program asé, eddúror maze hótom óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.